Saaremaal Karujärvel on käimas üle-eestilised rallisportlaste suvepäevad ja õige pea saab alguse juba selle suvepäeva üks tippsündmus. Nimelt minu selja taga oleval laadal hakatakse vahetama käigukasti ja seda muidugi aja peale. Miks on need suvepäevad nüüd taas ellu kutsutud? Sellepärast, et rallisportlased saavad kokku nii harva, kas võistlustel või siis aastalõpugala laudasustumisel. Et ma arvasin, et hea oleks neid rahvast kokku tuua ka muul ajal, vabal ajal, et saaks rääkida need jutud ja need emotsioonid, mis võib-olla võistlustel ja kuskil mingit teist rallit vaatamas käies võib-olla jäävad nagu tegemata. Siin on kohal täna nii sportralli rahvast, rahvaralli rahvast, palju on toetajaid, mehaanikuid, tiimiliikmeid, et selles mõttes kõik on kohal, et ma ei saa nüüd öelda, et nüüd on sportralli rahvas ainult või rahvaralli rahvas, kõik on. Aga see seltskond siin, kes ralliradadel võib-olla esimeste kohtade peale võistlevad, kas nad on kuidagi üleolevamad ka kui need inimesed, kes siis tavaliselt rallirajal sinna tahapoole jäävad või on täna kõik võrdsed? Mulle tundub, et täna on kõik võrdsed ja mingisugust nii-öelda üleolekut siin ei ole. Meil tuleb täna õhtul kaunima kaardilugija valimine ja see ei pea olema just ei naine ega ka mitte mees. Jaa, et kõik on võrdsed, rohkem sallivust. Et tegevust on kõvasti. Palun minge eelmine katte peale ei tohi minna. Punase valvaga mitte keegi. Just 3 ja. Nii, korras. 3 minutit täis. 3 minutit täis. Vahe puki, tõmba ära otsata. Nii, käed! Nii, ja alla peale tagasi uuesti tagasi ja nüüd tagasi. Nüüd on ainult üks kinni keeramise vaem. Jalad eest ära! Aeg! 10-15,86. Suurepärane algus. No mis te arvasite? Kuidas teil läks praegu? Ei, muidu oli okei, jah. Aga seal oli paar nüanssi oli nagu natuke imelikud, et ma ei hakka rääkima, aga tegelikult oli nii. Pole ammu vahetanud ka. Pole ju kunagi vahetanud? Ei, esimene kord. No kuidas siin on käigukasti enne vahetatud laadal? Laadal ei ole, aga teistel autodel ikka tuleb ette. Nädalas siuke 50 korda on ju. Mis te arvate, kuidas teil positsioon tuleb nüüd? Kas on võidu tulemus see või teise mehed teevad ära? Selles mõttes jah, halb variant oli see ilmselt, et me esimesed olime, sest kõik nägid, mis me tegime. No see 19 võtti oleks ammu käigus olnud juba ja 13 võtmega pikaga oleks siis keegi teine tegelenud ja kolmandal mehel jääbki ainult 4 volti seal taga otsas, sest tal läheb 3 päeva selle aega, ma vaatan. Ütle, kui kiiresti seda tehti niimoodi vajadusel? Kuskil vajadusel oli 9.30, 9.40 kuskil. Selles piires. Et alla 10. maha ja uuesti peale? Jaa, uus kast peale. Kuulge, rääkige, mismoodi see käigukasti vahetus käib, mis kõigepealt peab ära tegema? Kõigepealt on vaja tegelikult kõik asjad ära teha ühe korraga. Niimoodi see käibki. Et auto kummuli, starterid lahti, kardaanipoldid lahti, käigukasti poldid lahti ja kõik peab tegema ühel ajal. Nii see oli vanasti. Täna on natukene teistmoodi mõned asjad. Kas laada käigukasti vahetamine on oluliselt lihtsam kui mõnel tänapäevasemal masinal? Ei leia erinevust. Kõik asjad on ühtemoodi lihtsad. Ei ole läinud ei kergemaks ega raskemaks. Teist võtid üle. Aga kui ma praegu vaatan, siis ei olegi midagi keerulist, igaüks saab hakkama. Ei, see täitsa kodus võib köögilaua taga teha seda, et selles mõttes ei ole probleemi. Lihtsamad siuksed remonttööd, et see ei ole nagu midagi. Võib-olla küünalde vahetus on midagi siukest keerulisemat, seda nagu ei soovitaks nagu teha igal ühel. Aga käigukasti vahetus, see ei ole tõesti midagi. Teist pidi lahti keera. Keerabki lahti. Kohe näha, eelmises mehed keerasid nii õrnalt kinni, et Tiina suutis veel peale keerata. Vale auk üldse ju. Oota, vaat see keerab sul. Milline see kast on, teate? Kuidas? Milline see käigukast on siin? Käigukast on seal. Mis te praegu teete? See keerab sul niisama. Keera teisi praegu. Keera teisi. See keerab niisama. Nii.
võtame kardaani lõppu lahti. No te olete varem teinud seda, jah? Hoia sa, ma keeran. No, hoia sa, vaata, kas sa saad. Ei saa. Ei saa, keerab või? Hoia. Keerab ikka või? Aplaus, suurepärane aeg. 14 minutit 39,73.